Sonido de la letra E en inglés, parte número 10. Generalmente, y hay una de las reglas que si hay solamente una E y hay una consonante, que son todas las letras del alfabeto, sin las vocales, si hay una consonante antes y una después, eh, se va a pronunciar como una E del español. Por ejemplo, red, late, pen, bet, net, bed, send, sell, debt, belt, pet, hell, bell, tell, beg, den, let, mess, met y net. Como ustedes se dan cuenta, es una E corta. ¿Ok? Entonces espero sigan adelante. En el canal tenemos todas las pronunciaciones de la letra E y de las vocales. Muy buena suerte.